Hej, sadim vrtnice in si pomagam s tole mašinco, da gre hitreje. Evo, luknja je narejena. Damo malo lepe zemljice. Takole. Vzamemo vrtnico iz lončka. Ceno dol, ne? Takole. In vedno korenine takle narazen damo, da se lepo fajn zatlačimo. Spet lepe zemljice. Telefon gor prislonila. Evo, super sonček je. Enkratno delo. Upala. Takle. Pognojimo. Jaz imam biogreno, se pravi konjsko gnojilo. Fajn potlačimo. Fajn je, če pohodimo. Drugače pa tudi takle, če si v bregu z rokom, gre fajn. Evo, takole. To je to. Jaz še popravim folijo. Tega vam zdaj ne moram pokazati. In imamo take lepe, rdeče pokrovne vrtnice. Zrastejo do 40 metrov v višino in 60 v širino. Royal Fairy se ji pa reče. Imejte lep dan, sončkom obsijan. Čau, čau.